Governor Western Highlands. Thank you, Mr. Speaker. Mi tu laik tok tenkyu long minister bilong, memba bilong Kokopo, karim dispela bil i kam long palamen, bai mipela pasim. Sampela toktok bai mi toktok long behalf bilong Mount Hagen City, em minister bilong mi em toktok pinis, Honorable Minister Duma. But mi as governor bilong provins, long sotpela taim mi stap olsem governor, mi lukim olsem, planti taim long Hagen yupela i lukim planti long media na ol dispela em planti, so much has been said over the medias and all that for Mount Hagen City. But mi lukim olsem planti change i kamap long taim mipela ol fopela memba bilong Western Highlands Province, wantaim mi as governor, mipela cooperate na Hagen em i change, face bilong em change. Planti ol provinces we yumi kam long em, yumi ol leader yumi mas cooperate. Olgeta member of parliament na governor yumi cooperate nau, face bilong wanem district yumi kam long em bai gutpela. Because planti ol, even ol taun face bilong yumi no gutpela, because planti bilong yumi i no cooperate wantaim governors na ol members. So Western Highlands Province, mi laik tok tenkyu long fopela ol MP bilong mi long Western Highlands Province, wantaim mi yet, mipela i wok bung wantaim na Western Highlands long Hagen em olsem face bilong sevenpela provinces long Highlands. Hagen em melting point bilong ol Highlands provinces na long Papua New Guinea. So far, face bilong Hagen em i gat bikpela change. So man i go pas long dispela em Minister Duma, olsem em man i go pas olsem chairman bilong city, na mipela, mi olsem governor, mi stap baksait long pusim. Na ol tripela ol memba bilong yumi long provins. So dispela sharing bilong GST yumi kamapim dispela agreement, em mi laik tok tenkyu tru olsem em wanpela gutpela decision yumi mekim. Em gutpela decision yumi mekim na olsem mi tu laik tok olsem, Hagen, Western Highlands Province, na ol Highlands provinces nau, Hagen em wanpela very important city bilong yumi. Na mi laik apil long gavman tu nau, olsem, sapos mi yet olsem gavana mi kolektim teks, GST teks long provins, mi ting olsem mi ken kolektim planti mani. IRC save peim mi about 4 million kina long every moon. But 1 million, em olsem 20% mi go givim go daun long city. Na mi filim dispela mani em i no inap. Em i no inap. Western Highlands Province, olgeta Highlands provinces em kam baim na olgeta business activity, olgeta samting em kamap long Hagen. Na mi filim olsem gavman nid long teks mi nid long risivim bikpela mani liklik, because law and order na kain olsem bihain ol samting givim bikpela problem. Law and order em wanpela bikpela problem. So population bilong man tu em bikpela tru. Na wok bilong city tu em planti tru. 1 million mi givim go daun long city em no inap tu. Em i no inap tu, so mi, bipo long yumi pasim dispela bil tu, mi apil long gavman tu long lukluk long sharing bilong dispela GST tax. Sharing bilong dispela tax tu em mipela ken lukim tu. But before that, mi sapot long dispela bil. Mi tok tenkyu olsem, em wanpela gutpela decision mipela i mekim, na mi laik tok tenkyu long ol narapela tupela governors, gavana bilong Kokopo, gavana bilong East New Britain, na gavana bilong Morobe, gavana bilong NCDC, na mi yet, bai mipela mas wok bung wantaim long olgeta taim mipela mas save face bilong yumi wan wan memba em stap long distrik o provins. So, tenkyu.